Semdin Eden hon a Pathen thilgon, Adam le Evi nu le pa na semin, ana lengkhom lhon Eden hon nom a chun, kilungset le kingailu toh gelin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a na kitepna lhon, hinkho lhom keisin jui jing lhon in. Pathen thilgon bang iteni chunga nu le pa hidingin jangkot na gingthei. Achang lhon tai tunin maicham a hin, inlaidam sunga chengkhom dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a na kitepna lhon, hinkho lhom keisin jui jing lhon in. Kin themlhah nona, Reverend Ngamboi, District Secretary, phat hin kilah peh in. Lungsetna le ngailutna dimset, tu jing ka Pathen. Ikim thei bol thei Pathen nangma nahi jeh chun, tuni nikho ka phat ho le keiho jouse na khut thenga hung kivopsah a, hijeh a hi hatchungnung Pakai Jesu mina nahenga katao ahi. Amen. Maicham luidonna, Nu Vaneng anu in phat hin kilah intin, anu a konin phat hin pe. Tuni nikho hi ka ngaito ahile, kidang jong kasa in, thil hitobang manmo tah a ana kigong hijongle, mipi hijat pi hi, hung op nung hi ka ngaito, kidang kasa in, kachan gol lou Pathen in thilpha sim jou lou eipeh hi kamu jeh in, i Pa Pathen kathangvah e. U le nao sah le lhanga, houbung mite ho hen lang, chule sopi, nu le pa, u le nao tamtah ho. Ken kana thalou jou lou, ken kana dit jou lou ding. Hitobang phat ho, nei hung umpi uva, lolhing tah maiya, nei hung toupi ho hi ka ngaito le, kasah jou lou ding, kadit jou lou ding. Nachung seuva Pathen in phattheina boh hen ti hi kaga seidoh nom e, kakipah e. Tua hi mou hung lut ding ahitan, mou ahin pui u le, an phana chu i din thotho diu tin, tou tauvin ati tah uva chu i tou lou ding hin tin, tuin music. Masapen in Pathen lekha nungah tina hi a koni sim lhah le tiuvin. Tampi sim le sim lhah tang kate. Kholjang Baptist Church, KBC Gambih North, Road Tuilang area, IT Road, Kangpokpi District, Manipur, PO Tuilang Vaichung 795112. Tarik 20, lha 1, kum 2021. Houbung Seiphahna. Nungah Chineihoi, Elias Hoineo Haokip. Daughter of Pu Jamjang Haokip, late Pi Hoiding Haokip. Apen nikho tarik 17, alha 8, 1999. Tahsan tuilut nikho tarik 16, alha 4, kum 2017. Nungah Chineihoi hi Hoijang Baptist Church a houbung member ahin, aneo a pat seiphat umtah hinkho ahin mangin, chule khangdong hinkho ahin man sungin jong houbung a dinga panla jing pachat umtah ahi. Hitoh kilhonin houbung houdan thenga jinei thei dingin hiche phatse lekha hi ahung kipen ahi. Kamlin Haokip, houbung secretary, Lulhugin Kipgen, head deacon. Hichu nungah nu, nungah Chineihoi ahin, chuteng le pasal pa a, volunteer mi thanga. Assemblies of God, Elmore Graduate AC Church, ahung lhung ding tarik 12, tarik 1 le, Golasei Mintang Haokip, houdan thenga jineina dinga hin, koitabang Golasei Mintang hi houdan thengin jinei thei ponte tia um le, hiche lekha kitah hi suse, sulha, bot, sukise, suke um hen. Amavang, hiche asatlha umlou a ahile, tarik 11 kah a asuse, asukha umlou a ahile, ama hi houdan thenga jinei thei ahi ti phatchomna hiche lekha hi tulai a kan bol u ahi. Pa Nunthang, houbung chairman, Pa Lamlin, houbung secretary. Keima tah jengin jong houbung chairman hin, tuni in, nungah Chineihoi le Golasei Mintang hi achung hon anung lam poi ti vetsahna in, hiche pastor kona kicheng thei nai ti vetsahna in, phatsahna in, houbung pastor pa koma hiche lekha hi phatsahna kan pe tan ahi. Mipi khut beng te. Tua hi kin thempu na phat an kilah pai ngal ahi. Mipi bonchauvin tong taute. Sopi Chineihoi, a insung mite langa kona phatseina lekha ahin, chutah teng ngai le, a insung mite hen lang ngailou le hiche lai muna local chairman pa in ahin phongdoh tai. Hijeh chun, ive uvin ahile alang ni a, amani hi ahoudan thenga kichenmona aumpoi ti lekha alang ni gel a imu nau toh lhonin, tuni nikho in, Golhang Seiminthang le nungah Chineihoi hi akivopmona, houdan thenga kichenmona aumpoi ti toh lhonin, tunin Bible a iheuvin, kichen hi Christian hinkhoa Pathen in adeisah le aphatsah pen kichen, dan theng kichen hi, tunin isopi teni chung uva alhun tan gomin, phat tamtah hin la louvin, amaho jong Pathen ang le houbung anga halkhat hung machon uvin tin, janggopna kin chu ipat pai diu hitante. Amaikhu hi Pakai minin hin hodoh dingin kahin temin ahi. Mipin ikhut ana behpeh ute. Amel jong ahoi in, sang jong asangin abon uvin. Hijeh chun ikipah uvin, ama jong lhaisel e ti chu hinte. Chutah lhon chun tuni in thudoh hi kahin neina ahin, Golhang Seiminthang in kathudoh ho hi donbutna hin pe masa dingin Pakai minin kahin tem kit in ahi. Golhang Seiminthang, chule nungah Chinneihoi hi Pathen dan thenga jinu tahbeh a nei dinga nakitep hinam? Hinge, kakitep e. Chule amelhoina ahung bei a, adamtheina ahung bei a, ahung hahsatna, ahung tehsetna, hichan gei hahsatna hijeng jongle ngailua kichenpi dinga nakitep hinam? Hinge, kakitep e. Chule natahsa ama ding jenga chingtup ma vengbit dinga nakitep hinam? Hinge, kakitep e. Nakitepna Pathen in phatthei boh hen lang, nungah Chinnehoi in kanung hiche kathudoh hi donbutna hin pe kit dingin Pakai minin kahin tem kit in ahi. Nungah Chinnehoi Haokip, chule Gollhang Seiminthang Haokip hi Pathen dan theng banga najinu, najipa, pasal tahbeh hidinga nangailut hinam? Hinge, kangailut e. Chule ahat lai ni hihen, amelhoi lai ni hihen, ahung bei a, ahung tehsetna, ahung hahsatna chan geiya ngailua kichenpi dinga nakitep hinam? Hinge, kakitep e. Chule natahsa hi chu ama ding jenga chingtup ma vengtup dinga nakitep hinam? Hinge, kakitep e. Nakitepna hon Pathen in phatthei boh hen lang, chubana nani honin houbung mipi ang le Pathen anga hung kituh tol hon a, chule kasei sei hi kanung moupa in, pasalpa in hin jui dingin Pakai minin kahin tem kit in ahi. Nakhut hon hung kituh tol hon in lang. Gollhang Seiminthang in kanung hin jui in tin. Keima. Keima. Seiminthang Haokip. Seiminthang Haokip. Chule. Chule. Nangma. Nangma. Chinnehoi. Chinnehoi. Haokip hi. Haokip hi. Pathen dan theng banga. Pathen dan theng banga. Kaji dingin. Kaji dingin. Chule. Chule. Nopsat ni hihen. Nopsat ni hihen. Hahsat ni hihen. Hahsat ni hihen. Nui ni hihen. Nui ni hihen. Kah ni hihen. Kah ni hihen. Itobang hinkho. Itobang hinkho. Hijongle. Hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen lhon. Eikhen lhon. Pakah sea. Pakah sea. Tahsan. Tahsan. Umtah a. Umtah a. Kaji. Kaji. Dingin. Dingin. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Tin. Tin. Kakitem e. Kakitem e. Tun nungah Chinnehoi kanung hin jui kit dingin Pakai minin kahin tem kit in ahi. Keima. Keima. Chinnehoi Haokip. Chinnehoi Haokip. Nangma. Nangma. Gollhang. Gollhang. Seiminthang. Seiminthang. Haokip hi. Haokip hi. Pathen dan theng banga. Pathen dan theng banga. Kajipa tahbeh. Kajipa tahbeh. Ding le. Ding le. Kahinkhoa. Kahinkhoa. Nop ni hihen. Nop ni hihen. Da ni hihen. Da ni hihen. Kah ni hihen. Kah ni hihen. Kipa ni hihen. Kipa ni hihen. Hahsat ni hihen. Hahsat ni hihen. Nopsat ni hijongle. Nopsat ni hijongle. Itobang hinkho. Itobang hinkho. Hijongle. Hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen lhon. Eikhen lhon. Pakah sea. Pakah sea. Dingin. Dingin. Tahsan. Tahsan. Umtah in. Umtah in. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Tin. Tin. Kakitem e. Kakitem e. Nakitepna hon Pathen in phatthei avel in boh hen lang. Tun houbung mipi ang le Pathen anga nakingailutna hon vetsahna hiche khutjem hung kibotopi a, chule nakibo lai hon a hung kituhto hon a, amasapen a pasalpa in kanung hin jui jing dingin Pakai minin kahin tem kit in ahi. Sana thengsel a kisem, monmang theilou, chule chul theilou ahi banga hi, tunia jong Hiche mangbei ahina vetsahna, na kingailutna hon jong mangbei ahina ding vetsahna khutjem hi Pakai mina kanung hin juiya hin boupeh dingin Gollhang Seiminthang kahin pe nahi. Akhut kituh hon intin, kasei sei, kanung hin jui kit dingin kahin pe nahi. Keima. Keima. Seiminthang Haokip. Seiminthang Haokip. Chule. Chule. Nangma. Nangma. Chinneihoi. Chinneihoi. Haokip hi. Haokip hi. Tuni nikhon. Tuni nikhon. Kajinu. Kajinu. Tahbeh. Tahbeh. Nahitai. Nahitai. Ti. Ti. Vetsahna in. Vetsahna in. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kaboupeh e. Kaboupeh e. Chule. Chule. Kaloupina. Kaloupina. Kathaneina. Kathaneina. Kanei kagou. Kanei kagou. Kasum kapai. Kasum kapai. Jouse toh. Jouse toh. Tahsan umtah in. Tahsan umtah in. Pakai minin. Pakai minin. Kajemin. Kajemin. Ahi. Ahi. Chutobang ma chun, nungah Chinneihoi in Gollhang Seiminthang kanung hin jui in koupeh kit dingin Pakai minin kahin temin ahi. Keima. Keima. Chinneihoi Haokip. Chinneihoi Haokip. Nangma. Nangma. Seiminthang Haokip. Seiminthang Haokip. Tuni nikho hin. Tuni nikho hin. Kajipa tahbeh. Kajipa tahbeh. Nahi. Nahi. Vetsahnan. Vetsahnan. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kahin boupeh e. Kahin boupeh e. Chule. Chule. Kaloupina. Kaloupina. Kamelhoina. Kamelhoina. Kanei kagou. Kanei kagou. Kasum kapai. Kasum kapai. Jouse toh. Jouse toh. Tahsan umtah in. Tahsan umtah in. Hiche. Hiche. Pakai minin. Pakai minin. Kajem e. Kajem e. Pathen loupina chang hen lang, chutah le, chutah kijom chun. Tuni nikho in, houbung mipi le Pathen anga nakingailutna hon vetsahna in, nakhut jet lam cheh hung kituhto kit hon dingin Pakai minin kahin temin. Gollhang Seiminthang chule nungah Chinneihoi hi Pathen houdan thenga kicheng dinga kinoptona lhon le kitepna lhon dungjuiyin, keima Pastor Thangpao Haomi in January tarik 22, kum 2021, amun Almolbom AG Church ahin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kakichensah tai. Hijeh chun Pathen in akopsa chu mihem in sukhen hih hen ati. Chule tuni hin amani hi mi ni pum ni hitalouvin, ti khat pum khat ahi lhon tai, ti hi kaphondoh na mabana. Chutah le, tuni nikho hin, amani hi nupa ahi lhon tai ti hi, Pathen ang le ahung khom jouse le houbung mipite anga kaphondoh ahitai. Tuin, hilai a hin, dilsu hon intin, keiman Pathen henga taona kahin man ding hung hintin, mipiten jong ilungthim uma Pathen ana geldoh u hitin, min ana ching utin Pathen henga taona nei u hite. Sopi Seiminthang chule Sopinu Chinneihoi, Pathen in phatthei naboh lhon hen. Pathen in nakichenna hon nahetpi jing hon hen. Chule Pathen in nanupa hinkho hon hi nahin be jing hon hen lang. Chuteng le Pathen Lhagao vin nangni hi naumpi jing hen. Pathen in nangni hi nalungset jing hon hen. Cha le naovin Pathen in phatthei naboh lhon hen. Chule chang le mim in Pathen in phatthei nahin boh lhon hen lang. Damtheinan Pathen in phatthei nahin boh lhon hen lang. Nei le gou in Pathen in nangni hi phatthei nahin boh jing lhon ham? Chutile nangnin nahahsat ni hon, nagenthei ni hon le Pathen in nakichenna hon hi sumil louvin nahin be jing lhon ham? Christian insung nom sodoh dingin kilungtona Pathen in nape jing lhon ham? Phat tinin hitichun Pakai Pathen chu nachung hon a nisa le lha bangin vah jing hen. Chule na anga tuni in hung kiluidoh maicham jong hi Pakai Pathen in gimnamtui in sang hen lang, nangni a dingin phattheina lhingsetna hin pe dingin Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin kahung taovin ahi. Amen. Houbung dan dungjui le ahilou ahile mipi ang le Pathen anga nakingailutna hon adat jingna, het jingna dingin hiche certificate ahin amasapen in Golhangsei Minthang in mipi ang le Pathen anga soi hin bol intin, chujoule apalai pan hin bol intin, chukit joule nungah Chinnehoi in hin bol intin, hitichun aban ban a hung kilhan tin, keiman certificate pehdohna jong chu kahin nei pai ding hinte. Hiche hi houbung mipi ang le Pathen anga soi kibolna ahi. Abanin, nungah Chinnehoi joh ikou uve. Abana palaipa. Hoitah in nave kom vo. Tun apalai nu. Keiman jong soi kahin kai ding. Hiche certificate hi nangni kingailutna geldohsah jing le, chutah le ngaicha apoimo a namen jing thei hon na dingin keima in nani hon in hin la dingin Pakai minin kahin pe e. Khut ana beng u hite. Aphat achaina lamin tuni in nungah gollhang sese le nupi upate hon tuni in apha beh in aiti a tohkhah hon lou. Tuni a hi Miss, jing nikho a pat a Miss hitalou a Mistress ahung hi ding tah jeh in, nupi upa sese, nungah gollhang hilouvin, nupi upa sese, nupa thah aum tah jeh in ikhut ana beng cheh u hite. Hichan hi kei kin Pathen kin a ibolnau, kin theng ibolnau hichan intin, bolkhel bolval ho Pathen in kingaidam u hitin, nangho jong natouna a tou ta dingin Pakai minin kahin teme. Kin thupi tah hichai u toh kilhonin, tuhin Pa Vui opina le Pathen vahchoila sa dingin, khonei khanglaite ana kou te. Vahchoila, isapiu, Vannoi khanglaite chunga kipa thu seiyin, tuin kin neite phat hung hin tin, jou teng le, hiche program hi, khat khat hin khel jep ing katin, kin neite phat hung kichai teng le, District Choir ho in Vahchoila in sahpi ding tin, District Choir ho hung kichai chai le, Rukhumna thusei ding chu ani kigot pi jong le hen kipa um inte. Tuin kin neite phat ana pe ute. Kipa um kasa in, itobang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kipa um in tuni chun kipa um tah ti ding, hinkho dinga gopna, pastor pa in neipi tauvin. Tin tah lam a tu man tah kipa thu kasei nom in, amasa. Pastor ho hi kipa um le leng in mipi kikah hi. Thulen, thuloupi tah seidoh ding. Chule kiteng ding hon ding jong hinkho dingin thu tamtah seidoh. Anin ho dingin jong kinep um tah ahi. Hijeh chun Pastor pu hi, thangvah kipa manin thangvah, thangvah pu nu in Pastor pu hung ding ahi. Kipa um kasan tuni, naote ni kilopna chunga, hung jouse naboncha keiyin, ngailut salam Pathen min kape. Tuni kadinsah nom khat ka insung uva hin, ka upa pen u, kitile Tingkai, keiho hi Tingkai te kahi. Ka upa pen u la hung e, kakou. Ama hi hung ding deh. Kadeisah e, mipi lah. Kakin hung ding u. Ama hi ka upa pen u. Kei insung a ding. Ana viltu na hin, ka pu pau kitile. Kei insung a ka pu pau tuni kiteng teni. Ama ding pu keiho hi, pu lui kei kanei ta. Ama jong hung ding doi, ahung ding. Hung ding doi phan de, hung se. Ka pu pau le mai. Dalbung a che. Chule khat a kading doh sa nom ti khat chun, Pu Jamhem, Pu Jamhem umna, hoilai nung hung, umna hung ding doh phan te. Ka pu pau hem mai. Loi nu ha dang. Chule khat kading doh sa nom ti khat um in. Haosapu jong hi, mipin ahelou tam ding ahi. Ama jong hi, hilai mipi vai hung ding doh le, kadei nei Haosapu. Kipa me, keiho Haosapu hi, thusei la sa jong, keiho ding ahi, kinem um tah in thu khat asei doh le. Thudih chat chat asei doh thei. Kitoh chat asei doh thei. Ama hi ganglou in hol tah in sei ding le, asei jong sei, tai le um le. Chule number 2, number 3 na hin, kanaopa kitile, kanaopa Lamboi. Ama hi, Bible jong doctor jong ahin, Reverend jong ahin, chule chulai a hun, school khat ahong in, mo jong hun to hun. Chule aloinu jong hi Lamboinu ahi, doctor tah tah ahi, MBBS. Athem loi. Amani hung ding doh le phan te. Hung ding doh le boi. Kipa um sa, um kasa na amani hung kinep pi tai. Kadammo nam jong le, amani kamu ngam thum tah ka kasei ti. Amani hata kai kan le jong. Damna kanei ding kakipa. Tuni a isei nom pen u chu mipi ho hin, tuni a keiho insunga, hitobang phat khat kaneina ho a, lungset ngailu tah a nahung na ho chung hin, kakipa nau kahin pon e chan chu hin tin, isei sei lou Pathen ngaidam tauvin kipa e. Kipa me, tuni hin, ahi ve na masapen in, program isempiu kitaute, Pathen in, tuisa a pat a, eina khoukhah diuva, anu le apa, mounu, nu le apa, hung in, hung in, Pathen thangvah uvin, amanin mipi lah a masa penpen in, eihin dindoh peh hen lang le, kipa thu seina kahung ngai tauve. U Lamjang te, dindoh kipa um te. Amen. Ale. Sei ding, bol ding, alhinglou hung tam ding hin tah jong hi, kahom sanga kahom lou hi hung tam ding ahi. Nung le neh ding hung tam mai thei. Ipi jongle bolkhel, seikhel, kingaidam dingin Pakai min in thum tin. Tuni ni ipi jongle insung mite phat kilhon in, kipa umtah district department, district officer ho ahung uvin, amaho chu masapen in kipa vetsahna in, ipi jongle in dilsah nom un, amasapen Superintendent kihomsona ding pen pa in ding in kipa umte. Pen lani na chu District Secretary jong in dinpi un kipa umte. Na he. District Secretary ba, District Secretary sanga len jo jongle, in kasah un ngaidam hin tin. Assistant Superintendent kanei ding keu hin. Assistant Superintendent hi thotho, hijongle Assistant kati na. Assistant pu in dinpi kipa umte, Superintendent pu. Amen. Treasurer ti pa chu tua ding go khui le kilom in. An hol da leu hen phan tin. Kipa um lheh jeng pan a department te ho member jong um in, district member, district executive member ho jong in dinpi jong kham kham kipa um tin. Nang ding ko, ma he, jong hin, adang ho hung man lou hin tin, hung lou sese ngaidam diu tante. Pamena bana departmental ko moving, in moving, mission branch chen nang dang nang jong le, pam ta. Tuni ngailouva departmental a hung ho, amasapen in missionary board, department ho in dinpi kipa umte. Amen. Bana district WM kati din department ho in dinpi kipa umte. Committee, amen. Mo la hi chair ho hi ka sei le, sing lou mai te hin. Chairperson nu hung in, WM la in dinpi kipa umte. WM chairperson nu, director lang ka ti thou in. Missionary langa hin neo khat ahi jep lou hi le kilom hung lou le kan. Secretary pu in dinpi kipa umte, missionary secretary pu. Kei le youth lam a hin, Pathen lungsetna in youth lam jong iti in kilom kasan. Amaho jong hi, in dinpi kipa umte, youth langa ho. Ama youth director hi, pa mi, alo ho nan sa he, ho nan di chu ka he. Hung hi hung lom ka thei ka poi. Ayo na ma hung ko ko la bona hung ke. Tin le, district hin choir anei. Choir hi, tuni hin, Kongam Lalsasan jam tani kipouvin. Ama jong Pathen loupina dingin dinpi kipa umte, choir team hung sei sei. Ayo le lang sa nu mu tho tho ding hin. Amen. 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 Tunin tohkhompi kitaute. Imalim thei jong le tohkhompi district mission a department hen lang, houbung tina hen lang. Khore ho jong le hung ti jing ma tung pa thu. Ayo le, China lam le, Japan. Kipa thu keu lou va, abah toh kilhon a sei tha mai thei tin na. Tuin a thucheng mai mai kan sei chu hinte. Panin tunin bepa natoh ding kadei hijongle, hijeh jouvin kei in ngan sin. Hihi mo tolto lang chu kadei hin. Mo tolou ding ngai ding, bepa in, neo khat sei kate. Insung upa jouva kauna ding sa, kauna la. Minister pa Reverend Pu Api chu ama pa na thilpeh mo mo a bol in. Insung in, deh lou dan he. Double a chan na thu in lau ken na. Pa mi. Tuhin, insung a upa he gim ka nei u ta, kaun ding sa ta, ama chung kipa thu sei ding. Insung, tingkai insunga dinga, Manu pen ki jong le aman hin sa tu hu kipa ve, tin kasei in tin. Pastor Thangpao jong hi, Reverend Thangpao hi, ama jong hin, kin chu insung miten, na, thilpeh, Reverend Pu Minister pa toh nabon a bai han, kei ka bai han jo hi. Kei kipa thu mai mai kasei sei jeng ding. Depa natoh lang kei sei tho lang kai ding. Kasei them le navang, kasei mo kei navang sei ding kei. Kasa chai te. Reverend Pu Thangpao hi Molphai section kati uvin, area ti u ham. Chi vel nei chu hin. Ahin, ama hi Moreh langa pat gamla tah a hung hin, minister in toh in bol toh in, ma toh a toh sei din. Depa na jou le, a fu ti nom nom toh ti na lo lo ti lo tan tin. Ken kipa thu lo chu. Asei tho lang ha, jou bing tan katin. Mangsei pa dan kahe. Mangsei pa neo pen a man hin pat nga sei cha hin. Ken a lina pa ka man na na he. Mangsei pa ta kahe. Hichun ama jal in, Mangsei pa nin thei in, Pathen loupina damsang thei in ama jong kipa thu sei ding. Nupa le vepan asei be thei jong le, ahoi jo um le, aseipi le bol thei um le, bol in tin. Chule Pu Jamhen jong hi, Bisnai haosa hin, ana pon kabol a hung, kadam he ti. Kapa chu hung ding asei jong le, kapa sanga lei pen, anu hung kipa um le jeng in. Kapa sanga nu tah le te hin na. Hung chu thang in, kanu sang kum 10 kum ngan kadong e ti dan le. Tuni hin, kapa sanga tah tah khat, anu in sol ti ding. Ama chung kipa thu sei uvin, amaho hin ngailut thilpeh in ben in, achanu in ape uvin, ji le cha in akinei in, Pathen pa in cha pasal nga apen, ama tunin kimu pasal, numei jong thum lang adam in, ama lungsetna jal a hi, cha le nao kinei dam hin, kati lou le kana nei lou mai thei na am dan chu. Kikhat cha hin. Ama chung kipa thu sei in. Teng le tabang tah chun tunin jong ama dam le hung ding hin. Adam hi in. Ko le jeng in kei jong ko kasa. Ama jong ko sa tu dan ha in kon ke bani. Jong la noi, aloi noi son kipa thu sei le. Chuteng le Pu Ngamsei le Galbung le Pinu a konin, chanu hoitah anei hon, tuisi a konin in ajan pi in sempi uvin. Te Suham le Pheilin Balin sopi uvin. Tunin amani phatna jalin kachapa alina pa hi man ve in peuvin na, achi khai ding in peuvin. Amani jal Pathen thangvah uvin, amani chung kipa thu sei le. Mi bang khat hi Mary sia dan theng hi jong le, anu le apa hung nom hi. Hung nom lou Pathen in jing lom kati kei, kei gel a hi. Amani hung chung kipa thu sei le. Ngol ni le kimu lou ve ding hin na. Kati chu kamu thei hi ve hoi la ding ta ma chu ding hi. Lou lai ha. Oh. Ko ko jong na hi pa na mi kilom in. Tin tin, liu din sa ta, liu din sa ta nge. Tin ubung ko pu hin. Jakai, te Suham le Modoh lam hi jong le. Suhkai tokai ka thoi. Ka ham kha jong ka mai thei tin. Te ka ham na kha na kha ka hin. Te va kha na kha si na si. Pathen pa ni dei le le khat ni. Ni mo ni pi ti dam ka hin. Ka ta kei ni ka ni sa. Jong Pathen ni ka ta na chung ngailun. He bol in ka tu ni, ka chan ding sin ti. Jong le ma chu chunga hin ka pu na san ka kai chol in. Modoh na vel vel ka kai doh in. Gari chunga thil ta ka thum diu. Lang IT Road lang ko lam ti ma no mo su dai le bun ho lai. Bun lai gari a thina ta ka thin ngai de ya ka lai. To ding tham ding a pa ni ko yong si chu. Ma hi ni kana sum tam ta ta mu thei hin na. Pathen hin, a Pathen yong si chu ka su tong pi ya, ka kai thang thang ye hin. Lama hi, ka na jong, a pu teu hin, kei jong ka nu ka pa hin na. Ka bu chairman hi, ka pu man thang hi. Tunin, i thupi na chung thilpeh loupi tah tah pe thei in, ka be pa na nei le pen tin. Kei vang pe hin ka tin ka kama ka tu tin tin. Masapen in, houbung te hin, khanglai te hin, school te, jakai bolpi in, panpitu, tu le nao tamtah um in, seijou pum ka ting na mi melchih in. Seijou, jou jou Pathen in, eihetpi mai in tin, phatthei naboh tin. Pakai Jesun leiya alen lai in, gulvah nabol le vaicha genthei ho bou kouvin. Imacha nape jou lou ho kouvin atin. Kei vangin anei ding kikou le kathanom hi na. Kikoupi thei thei kou. Pakai Jesu vangin imacha nape thei lou kou kin nape nange ti Pathen loupina chang hen na. Nangho jong tunin Pathen nape hen la. Pathen naboh hen. Achunga Pathen in, alai ni ko sa tin sa jouse chunga, kale to ti hi. Kipa thu to kilhon kaseina chaina lam hin tin. Apatna ding jong la chaina lama. Kipa behseh. Nangho lang kei program a hung lha dinga kakigel be lou hin. Nangho pi da nu din, u le nao ngai chang. Pi le pu dol, u le nao dol. Tu le cha dol, tu le pa dol, ka sopite ho jong hi, ka sei jou pon, ka u neo ka sei. Ei program a hung lha dinga jong chu ka gel pha lou hi. Nang mai mai kithei jong le, ding dol ka kigel in. Ka hung uvin, nangho jouse, ka ngailutna ka jana, ka phat chaina, salam nabon kan bol ding. Ei phat chan tante. Ban hi, insung mite la sei um le. Conduct pa hin an sing ti mun ka nom e. Tuin Pathen vahchoina la District Choir ho a konin an ngai utin, amaho hung kichai chai le kei gel din um lou a, tilkhouna thusei ding, Reverend Khola, District Superintendent man, phat an kilah pai ngal dingin i kihetsah e. Tuchan a i program u Pathen in eimapui uvin, akipatna pat in ahoi soh kei in, conductor pan jong phat chet in ahin pan in kipa thu sei uvin, aban le Minister pu jong iti tabang phat pi hi la tam nailou ding ahi, jongle themtah in ahin mangin kipa thu gasei kit u hintin. Christa le houbung kichenna ding vetsahna a serious tah a tuni chan a Christian ten chondan a inei u, ibol jing u, i culture uva, Christian hina ibol jing u, ijui jing u khat ahi jeh in, Sapte ho thingphung noiya jong akicheng uve. Ahilouva ahile hoilai khat in jong, pastor khat in jong agagom thei e, ti ho khang chu ei society a jong hung lut vangvang, hung lut ding koncha ahitan. Hijeng jongle Genesis bung 1 chang 28 in, hin phalhon in lang pung lhon in. Hin phalhon in lang pung lhon in, ati. Matthew 19 chang 6na chun, hitichun amani pum ni hitalouvin, ti khat ahi lhon tai, hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Hin phat ding, pung ding, aban le mihem in agop chu Pathen in, Pathen in agop chu mihem in khen da hen. Family, insung sem kiti ho hi biblical, Bible a kisei, ijui u. Jui dinga lom tah, houbung in jong ijui jing u, ibol jing u. Tuni kicheng teni jong society effect ahilouna ding, church suboi ahilouna ding, government in sum tampi asen asuboi louna dinga chu purpose of marriage, ipi dinga kicheng ihiuvam, kichen hi Bible in ibola agelkhoh ham, kichen hi ibola houbung in agelkhoh ham, kichen hi ibola hita hi serious tah ahi, niguna mi jouse kitema thupi tah ibol jiu ham. Responsibility, church in, houbung in imopohnau, isei jing u, ibol be lou khat chu i society a. Kolkata ministry khat in kana sei ji khat, UIM ministry kiti ho hin nupa ho a ding Zoom meeting conduct abol go uvin, nupa kichengsa ho a ding. Eihon premarital, postmarital counseling kiti ho jong chu iheuvin, iseiyuvin, ahinla houbung a hiche ho hi initiative kila lou. Church in kiha boipi nailou. Akikhen ahile tucha becha chu kichen apoimo dan. Nupa hinkho apoimo dan. Aban le nupa hinkho family phungvuh ding apoimo dan. Ahung houbung te panlahna hi, pastor in ahat pen a ahung lhun u le, mounu moupa ahung lhun le, chomcha khat ga kitoupi a, taona, sapten enrichment atiuvin, marriage monitoring atiuvin, aban le family mentoring atiuvin. Hiche point thum le li ho hi adeh in hunga gollhang khangthah le kathem ho dingin, houbung in amopohna hiche ho hi iga seidoh nom u ahi. Tuni kicheng teni a dingin point nga kaga seidoh nom in, hiche chun John a dingin, nu le pan hichan in khoukhah uva, tuni a hi hinkho dinga gamgi khat ihin pal u, ihin chotlut u ahitan. Hiche gamgi ihin chotlut nauva hi sapten marriage is an eye opener atiuve. Kichen kiti chu sapten love is blind ati chu. Mitlum sena kivettona, kihetchilna phat chu hung hi ahitan. Minu tamtah chun lheng nge atiuvin, phabep khat chu anui uvin. Nom tahtah talou tina ahi. Akhoh le kikhen doh intin athah kihol tante ti chu hiding dan ahi. Tunia nupa teni, akicheng thah teni jong hin kum 10 jouva, kum 20 jouva, kum 30 jouva, tunia nakitepna lhon hi, nalhenpa hi, nalhennu hi lheng kit ding hile chun nakisih dem? Nakisih louna dinga, ikisih louna diuva chu daily a, minute by minute, step by step ma hi Pathen toh ikilhon khom jing u ngai ahi. Hiche hi tulai a nute pate hon kakhop tai, kasei khop me. Angai le ngai in tin, angai da le hai. Kasei kakin ahi. Hiche laiya Bible in eidei dan u vang chu, phat jouse a hil ding, kakhop tai tilou ding. Angai jongle hil ding, angailou jongle hil ding. Ache khel a jongle hil ding, ache kha jongle hil ding. Hiche chu tunia kicheng tenin, akhatna chun listen, kithungai ding, thungai tam jo ding, sei tam lou ding, listen to God, Pathen o, Pathen lang ngat jing ding, Pathen in ipi eiseipeh nom ham ti chu ngailhi jinga um ding, khat le khat kingaidam to jing ding, alina chun submit, kipehlut to jing ding, nupa damna dinga. Angana chun, khangkit generation a ding, chate hinkho sem ding, ti chu. Tunia nupa teni a dinga point nga iga seidoh nom u. Hichan chu hintin, kakipah e, kei phat chan chu tahen conduct kunin phat peu te. Tuhin houlimna phat hi, pute phat hi ana pe masa utin, pute phat na hin number 1 a chun seiminthang dinga, apate dinga, apute, amaho apinna teu ti dan na, amaho phat ana pe masa ute. Amasapen in, khankho thu, achesa thu, sei tabang in, khan chakhat hi, kan nom in, pute kiti le, khan chakhat ni, mi jousen pute bou ni kini chen. Ahin tunia hi, kan ni ahin, kei dei te le pute, umin ga sei te le, upate, umate hon sei masa le kati ahin. Khan chakhat chu, amaho thusei them jep diu ahin, hilchet jong chu, insung thu hon cha he jep diu ahin, amaho sei masa kati ahin. Tunia Seiminthang le kachanu Seinoi hung kichen ni. Langkhat a chu pute neite kilah hung nga pat a hung kipan. Kani hi kagam papong. Kakichen jou a pat a hi cha aneina sunga hi, hiche ka u Nothang te ho hi, le ni te ho hi, eina la diu ahitai. Ahivangin keiho hi kana vangse in, amaho vangse in, khat na hin, kanao Lamgojang, Paodun a hin, penpi numei neilou, kei jong numei neilou kahin le. Custom nungjuiya neite kilahna chu a validity ana kichai tai. Nei kilah dan chu ahile, Kukite chon dan uva chu, numei khat a ji nei le, chate khang a pat a khang thum alah thei ding. Akhang thum geiya chu alah ahile, khang thumna chu man jong free kiti ahi. Hiche chu ana che jong thei tapon, vangse um tah in. Ahin kipa um tah in, a upate ana la kit uvin, ana chapa chanu anei uva le. Tuni nikho hin, hiche masang in kani hin, adam lai in, khatvei hi tua nao a neng in nao po ahung kin kin le pasal hi po po le nang min kalah le hi. Ana lai lai le. Vangse lam ten naopui ahin bol jou uvin aum tai. Tua Seiminthang hung peng kit le, la pha kit le nai le. Kei jong chu ka kipana chung chun chun. Amasa chu kipana chu kipa se se hi, nu kha chu kiphat lam na um ta. Ka kiphat lam le jingin. Ahile. Khang hung chi, hung chi. Tua hi, aji nei phat, hung ni tu kithoina hi, aman jong, hung gel gel ta ni in. Tulai a koiman, anu apa sei ngailou, apute angailu talou, dei dei kichen khang a, aman. Pute an hol jin, ama chunga hin pachatna sangtah kapen, kei le kipa thu hung kaphong le. Chukit le, hiche sunga pasal in bon gel talou khang a, kachanu hin. Neite ngailutna, nison ngailutna. An nei a, an nop tina kagel le. kidang kasa, ama chunga kipa thu kasei e. Chule, kanaote ni chunga jong kipa thu ana sei pen a, nei vangin tuni hin, nao la jong, kanaote ni chunga kipa thu kasei nom ahi chu. Chanu le tupa, chule apali, tute ho, lunggel ding. Gelna, lungan gel a chuan le, amani chuan ka kipa in. Tuni hin kipa thuseina ka houlimna hi jan hin. Ka kipana sangpen e kati nom e. Hichu ka min lou ahin, jineipa avan kit a ka chanu ahin, ka seina in. Tulai khang a ga nop dinga chu, ga bol dinga chu thil hah tah ahi. Ahivangin, alom tah in abol in ahile. Amani hi phatthei kaboh nom in, keima, ima hi jong le. Masa ka houlim kit in, Ken vang in ka nei pon jong le. Pathen in phatthei na uva nan lang, chanu chapa tamtah in nan lang. Kong ti jong hi thilpeh tamtah pe ding. Ka gel in ahile, ka lungdong, ahivangin ka lunggel ahin. Ka jolpa kisei le. Ka jolpan ka lung in kong ati, ati le. Ka kinepna pen tah chu tu ka nei, ka mu kit ding. Amani a kona tu mu ding chu ka gel ka masat pen ka kinepna pen in. Min tamtah pe lang, tamtah kichoi hon lang, sana kong chon lang a chun. Nao min hon teng le. Ken ka pi kong a nao min. Khankho thu le kipa thu tamtah kasei nom aumin. Ahi, Churachandpur lang na khantou nau hi. Pungdal gun kei, history kidal hung thei lou, pungdal gun kei hi, gam chom a kona hung hi. Hichu, tulai di di hi, masanga chu kenga kichi, tulai to kichi. To kam nei lou, ala to ha. Niyalin, kipa thu tamtah chu kasei nom. Tute, adeh din kei hi, kei jong hi, kei jong insung thu themkhat kasei in kei jong hi, milhomte, pungloute, kipunglouna kah chun, sa, numei jong kihou kinei kit pon ahile. Lamka langa, Paulina kahung le, kachanu, Siching in, "E pu, natupa ji nakibol ding ahi," tile. Ken la, chapa kinei, chanu kinei talou, asese kinei a, ei sanga ama calendar ni la chom ta na ma jine. Atun pi dong kinei lou mi cha thung ala thu kinei pon tin. Golang khom kilou yen nunga khel khom thei pon tin. Paulina na che ding na pute ni khun. Achate ni o. Jinei doh bang ta bang nunga ni o mi. Na pute ni khom a. Ache ta. Ka kivet nin lang ni ding. Ka kum ta. Tao khom ta te kati e. Chun, tuni nikho in, hitabang, len kasei nai. Kipana thusei jong le. Kipana chung, sei thei a kam jin, achaina lam le, hitabang phat pha eipe Pathen kathangvah e. Hichan chu keima pah ding tin, insung mite jong houlim nom nalai ding ahin, kei houlim sot behseh lou. Hiti le, kanaote ho dinga ding nom mo kahin tin. Koite ham, inko thusei le, acham kan kate, pa la kate, kate. Pathen jal in, Pathen in phat pha eipeuvin, tuni nikho in, hitabang phat ho kimu na hile, kipa um kasa lheh jengin, keiho insung jong hi, IT Road langa cheng ho hile, Churachandpur langa cheng ho, imu jong kimu khuto khalou kahiuvin. Hijeh in tuni hi kakimuto ni u ahin, kachanu jong hi keihon jong tunia kamu ni u ahi. Hitabang chu ahi bouvin, kimuto khalou ahi. Insung khat kicheng hijongle, ka upateu, Tingkaite langa Hengjang te ahin, keiho Mamung te kahiuvin, tunia chu Jehovah hung houlim pa chu kei bana tah ahin. Keiho hi, amaho hi khang lhasam tah ahiuvin. Ahile, keiho achunga jep kahiuvin, jong khu jong vel jong kanei thei tan. Ama hi apeng masa, kikho nei masa ding, in 100 200 hiding hita ahi. Ngamsei le insung, tuhin ucha ni ham thum ham lele, hitabang lhasam ho hi. Ahivangin tunin ka upateu Hengjang te hon eiloi uvin. Kaninu, Nothangnu, hitin chapa tamtah anei ahi. Kaga ngaito a le tuni hin, kachanu jong hi, hiche chu ahelou a, upate ana loi tauva, tunung sanga, keu mama ihung loi kit u hi kagel le, amasa a chapa tam hin thim jeh ahi, Pathen phattheiboh chang ve ti khat hin tin, ahung nung loi kit uvin ahile, kagel le kipa um kasa lheh jengin, ka upateu hi, Tingkai te ho, keiho hi, ka upau Tingkai a konin Mamung te kakikho nei tauvin. Hiche te lah a hin, keu, bana tah, insung khat na, Ngamsei insung hi lhasam tah ahi. Hitabanga lhasam chu Pathen phattheiboh kiti hi, pasal langa, ucha naocha langa, tu jong hi amani ucha bou tabang thim hin aumin, insung jong tamlou hel in aumin, kakihe chu kakihe soh poi, ahivang alhom u chu kahen. Ahile, numei ho aji neidoh u tunia, imounu, ilopnu, iti ding ham, aninu ti ding hitan tin, ani sonnu hi. Hitabanga, puteu Hengjang te ho, pasal tamtah Hengjang te hin het tho diu ahin lai lah a che ho hin. Pasal atam tho diu. Hiche ho hin doh thei ahi jeh chun. Tu jong Pathen in phattheiboh kit in tin, pasal tamtah hin doh kit in kagingcha in amaho jong hitabanga Pathen phattheiboh chang ahiuvin tunin chutom mun a ana cheng uvin ka upateu khoa, tabang keiho jong kachanu kahung lhauvin, kakigel le kipa um e ti chu chomcha kaga sei hin tin, Seiminthang apute jong houlim ding ahi nalai chu keiho kilungset behseh u le ajing pon tin, kipa um in phatthei hon hen lang, damsot hon hen lang, tahsa lhagao vin Pathen in phattheiboh hon hen, kakipah e. Seiminthang dinga apute phat an peu te. Keiho hi insung boina, khosung boina, ei sung sung chi ti in, ka tute chi ti in, anumeinu jong ka tu ahi in, apasal jong ka tu ahi in. Ahinla kholanga alhah ni chun, khosunga boina lhun jeh chun, kalsong thei tapon la nop nop kasa in. Amu hen gel hen lang le, ka pute hi kipah lou khat ham ei ti diu ahi. Ahinla ka umna mun uva lungjinna, mitsinna i toh jeh u chun, kei jong kikalsong thei pon ahile. Kei hung boi, phamo kasa mama jeng ahi. Tuni beh hi nang na damlou a jong le kei beh ka ga che ding, ka maicham beh ka ga lah ding ti chu. Ka hung kivailhah nau ahin, hijongle, khulanga, ka tute jajang cheng nopmo nasah dan ahin tin. Tuni nikho a Seiminthang in hitabang, tute lah a, ama neo lam hitabang le. Pu ten jong kipah thu itobang kin loupi a, houlimna jong kichang khalou a. Aman kin loupi tah te ho an gon hi Pathen in phatthei eiboh nau ahi jeh in, kong kakipah behseh a kahung ding khankho thu chu ahile ka upan in houlimpi in tin ahile kakipana jal a kahung dingdoh ahin, belkhat kan chohpeh in pon jong hin poh da ham kati le, khonung le apu ahung lam lhon le nung kikholai leng kit tante ti chun, hung kivaihom lhon in bel thei le bu bel lhon ding. Cha le nao tampi Pathen in phatthei ahin boh a, bel hi thi ding hi asun thei tokah uva cha le nao. Hile sum le pai le nei le gu le phattheina chan na diu ti chun bel khat kan choh in. Ka bel chong hoi lang ka kigei tam jong. Hiche ka tuten in kipah tah a hiche dimset ni anga tokah hon a. Damlhem, ama tah hi hung hen lang. Sei le, adei. Ama hung thei lou jin, in ngan sei dan, ahile, kin jong khat sing kate. Keiho, kichom sei le jep uvin. Ahite, Paisun insung hi, mi katam pouve. Tutua dam hi, katam hih uve. Kapute ho khanga chu mi natam ahiuve. Cha le nao neilouva, abumang, abimang natam jeh a chu tua hi, khomcha kahiuve. Tutua dam ahin, Haokholun hi ka upa pen u ahi. Chule, Jamkhohem hi abana ahi. Kei nao Thangkholet chu athumna ahi. Ahichang sese chu kacheng uve. Achu tuchan geiya hi kapun thei uve. Jamkhohem hi le kapu Langkhoyam tupa, apa chu Sokopao ahi. Penpi pasal thum anei. Apenpi pasal thum chu, Doctor Ngam, Haongam pa khu anina ahi. Chule Hiljang a cheng, Jangpao te khu, athumna pa chate ahi. Hiche chu insung chedou khat ahi. Chubana, Vangim, apin, atui akeu le, akeu masa akeu nukha, Madonna lhaidan banga hi, hiche insung lang hi, chengkhom behseh lou, maning chea chengkhom danin aumin ahile, miho jong hin, hetna hi, jat chom chom in hen tin, ahin, hiche, a insunga hi, tunia hung lou pa, damlou pa hi, Damkhem hi, insunga mi upa pen ahi ti chu, tunia hung ho jouse, inga kasei dan lou ahi. Chubana, tunia akicheng teni hi, langkhat a sei dinga chu, mellom behseh lou. Ipi jeh in, hiche, Jamhem hin sopi numei nga anei in, atahpen chu Vahchin ahi. Tunia, imounu hi Vahchin tunu ahitai. Ahile, langkhat a sei a chu, detmo umtah khat chu, khat, Avahning in, achanu, Movahning, Suhkhai. Ahin, apate ho, apasal alhunna te dinga chu, apute ngoi ngoi ahi jeh uva chu, anung jon kha u, ki in ahi. Anumei sangkai a chu kisim ding ahile, achanu, Suh ahi. Kangaito le, amani nucha dinga chu kilungsetna, kingailutna aumna chunga lentah a soh ding chu, ginchatna lentah ken jong kanei e. Vachin ahin, anina chu Ngailhing, ikhat, Thingkangpai khun acheng. Chule, Jamhat ahi, Vana hi, Vani, Chaina numei la chu Chinkho nei. Kahet khel lou le, ka u te ho, ka sopi ho, chate, naote chunga, kipa thuseina hi, tuni hi, hidingin kagel in, chun kei jong kakipah tah chet e, hichu kasei lou ahi. Tuni hin program kavet le, keima program ding dan jong chu kamudoh tapon. Avel vel a kadin jong chu, phat thum kit jong chu, hung hahsa tan tin. Keima in kasei nom khat jong, in sei beng kati. Vengnom a kachanu kalhah uvin. Ahile, miho hin asot seisei chu, angai angai le, adih dih lou thum lou, chomcha khat seisei chu, them e tia khut abeu. Hilai muna chu phat seng ahi chun, kasei nom ho kasei poi. Miho program thin thin a kahoulim le, mihon Vaboi in kote chu thusei na them tama ve ti. Athip deu chu, apha hung kisei doh man lou, se hung kisei doh man lou, them e ti. Ipi a them am ti, achom ni a them e ati. Hichun. An jong chu pung thum ding ahile, hiche nga tu lam chan chan khat, sei sao jep hi ving kati. Asao jep ma la nan ho hi ving. Hiche kho hi, Pathen lungsetna in kum 25 kahung galkai nau akum ahi. 25 kahung galkai nau kum kipat a hin mang ana kisana, ahilou thil duthusam tamtah ana kigel a, chate chommo a jinei ding, lhah ding, ti ho hi ilunga ana kigel jing jing ahi. Koimacha umlou. Ji anei uvin. Monglen, lamdei lang lhun le kano so le, i lang lhun le kalah le oi. Ahi tabanga chu ana kipote khat chu. Hiche sanga, ajang jo khat, apha jo khat. Iti khat lam dam ta, taona ana kinei, jing lai jin. Tupa Seiminthang hi, kakipah in, ama hi sepai pang jong hi jep lou. Ahilou le, kam foreign a kabol jong hi sam lou. Outside state a mu hi sam lou. Ahivanga chu kho hi kiha mu kha lou. Tuni a hi ken jong kamu chet kei. Jan hi khabini lah chun, morning phai lah khun, kiman leng. Kapu chana hi, thei le ho a kihou mai thei kei hung e. Hijongle, hilai muna, anu apa, meikhutna muna, kapute kho tia. Tunia asana khang, lhahna le, danlhinna muna hin man hi, kangaito in achunga kakipah in, peh thei le bolpeh thei kanei pon, ahin, tunia kasei le kapeh thei sun chu, hampha hen lang, vangpha hen, ti chu kasei thei sun le kapeh thei sun ahi. Chubana, tunung tuban jongle, hilai muna hin, hung busan tin, agollhan lai, athahat lai, thilbol thei khang ho chu, aman jong, Asan asan, akhang laiya, bol thei ma khei abol. Hol thei ma khei ahol. Chule ahinkho semna thei ding lampi jouse akhoto, achai kei nunga. Jin ahi, aloinu dingin jong lungmon um kasa, kipa um kasa, ijeh inem itile. Khangdong hinkho le khanglai hinkho malman lou jin ahi hilouvin, aman thei top chan, aman jou nunga, hinkho dinga, apute chanu ajon pa hi. Tuni hin, Monu jong hi, langkhat a sei dingin, katunu ahi, koi chom hilou ahi, vaisona kana chengbom uvin, apate ho toh, apute ho toh kana chengbom uvin, hia chu apate ho neocha cha ahiuva hi, Kolin lang ana jon uva. Hiche Kolin ache doh uva pat a hi, Ngamsei hi, achang chang kamu jijin. Kamu kha lou kei hi, Lamjang te, Paulun te ucha hi. Ahung in ahin jot kei uva, sisi kahe ti lou le, athei ding hi, kanaote ho jong, mi ha tam behseh pon. Ahe hi kalhom mama diu ahi. Hinla, tua hi, hiche katute ni hung kitha got kit jeh hi. Katute amel kahet lou ho jong, amel kamu kit na hoi ding ahi jeh in, aman chun kakipah in, hichun, tunia, khosunga, hitobang, golvah kibol hi akhatveina ahi toh kilhon hin, houbung ho jong hin, athei da khop set diu, thuchang ana sei khang kati. Ahi chu hoi tadih hen, pha tadih hen ti kagel jeh hin, kasei val nom in tin. Hiche program hi kasei popo le, kan kuten kei ibop jiu. A program ho chu, kasei jin, mi eibol kha lou vanga chu, mi kichenna program ho chu kimu matmat ahi toh kilhon a. Chule, tulai a hi, thusei sao ho chu min avet da ahi toh kilhon a chu. Chomcha cha sei ho chu, standard dan a min ala ahi toh kilhon a chu. Phat sao lah louva, chomcha cha sei theina ding mun bol aphai ti kha chu kana gel kha jeh in. Hichun, tu chunga, Molop diu toh kilhon a, houbung ho chunga chang khat chang ni apha ding kadei behseh jeh a kasei val ngal houbung ho koma ngaidam kathum hen lang, in neite chunga apha ding kadei jeh a kasei khel kasei val ngal le, in ngaidam un lang. Tuni nikho a imacha pe thei le bol thei nahi jongle, katute ni kichenna a, aphattheibohna, injo a kasei chu, Pathen in. Kei a kon hi imacha um poi, ahin Pathen in phattheiboh hon ta. Kakipah e. Houbung te phat hung hin tin, hiche houbung te phat sunga hi department jouse, houbung, number one a houbung hung hile abana, missionary abana, WMD hin tin abana youth lang hin tin, vai hin tin. Chuteng teng le, hiche houbung sunga hi, Hengjang houbung in, Hengjang houbung ten jong phat kanei ngam be ati jeh chun, houbung phat hiche khotol houbung te phat sunga hi aman jong, koi department men in apeh nom u ham, asei nom u ham ti chu, hiche sunga hi ahin kilah diu hin tin, department ho jouse hung kitoh jou kei phat le, Hengjang houbung ho in ahin kilah pai diu ahi. Hiche chu hin tin, aban le houbung phat hung kichai teng le district langa, department wise jong le, hung che kit in tin, kijou teng le, khotol Inpipu, tua khotol Inpipu hin tua hi dingdoh pa chu, pute phat na chu khotol in, ama program phat chu ahin kilah hita le kilom in, alah lou a jong le, in hesah kit in tin a, ama phat, program a phat pa hi kilu kit nom le, in hesah kit in tin, kei chun hiche chu kangaise jing tabang dan in amen. Hichun, tuhin, Program a kisei dungjuiyin houlimna phat, houbung te phat masa ute. Amasan, hitabang phat pha eipepa Pathen chu loupina chang masa hen lang. Kipa kasa in, jua phat masa jong in sing sung kei tauve. Tuni khu a, jua langa a Pu Pau, Pu Pau Ngamsei, hon lang ngei tam, Churachandpur langa um ho hin, thusei sot thu asei in, akiphalam kei, kiphalam hih in lang, kiphalam lou ding, ahivang chu chomkim tah sei soh kei te, ti gol diu hi tin. Tuni kipa kasa in, i chapau, i naopau uvin, tuna vannoi leiset natna hiche tamtah lah a kona, hitabang phat loupi tah, phat lou tah, ahin lah a, agol ngai tah, alhagao alha le, Churachandpur alha le, aumlou phat na chu, twilang hom alha kit le, nungah chin hi hom a hi alhagao alut phat na tuna lai kona hung lhung a, tuna mipi tamtah in lim theina Pathen koma phatthei thumpi dinga um diu chunga kipa thu iga phon uve tin. Kipa kasa in tuni khu hi, houbung a ding um ding jong, houbung a ding kipa kasa in, ajou in kou jong asei tan, keiho ding jong adih ding, keiho ding jong katute u ahi jeh chu, kipa um kasa ding sa ding. 1996 in, lai khu ana kilut in, houbung hi khamkham in ana kibol in. Hiche lai nikho chu kavet na kahile tuni khu hitabang um inte ti katahsan mong mong poi. Hiche lai nikho chun mi phabep kana cheng uvin, houbung hi um thei lou, um thei mang lou, um lou thei lou khat in hinkho kana mang uvin. Ahinla, Pathen malsomna, Pathen vangbohna jal in khat le ni, khat le ni, u le nao, ahung cheng, ahung cheng, ahung cheng nai le, tuni hin Pathen lungsetna in, golvah bol thei ding le golvah te ho vailhun thei dinga, hichan geiya Pathen phattheiboh kachan jal in Pathen koma kipa thu ga phon in tin. Hinjou jong Satan khosunga hin, pasal ahin, numei ahin, ajini chu um sau sau tan hijongle, tuni nikho a hitabanga golvah ahin bol hi um nai poi, hijongle tunia katupa, i chapau, kei ding katupa hijongle, tunia hung jouse le i chapau, i naopau, i pupau jong hitin, ahile i naopau jong hitin, ama in, hitabang phalang kham kona, houbung choi hoina, ahin bol masat jeh a chunga kipa thu iga phon uve tin, chujeh a chu, Pathen thangvah in hon lang. Khankho thu jong sei pong tin, houbung chungchang thu a kasei ding tin. Hijeh chun tuni khu hin, houbung hin, iti khat le, hitabang phat hi um dem ti lungngaito le kinei lai in, houbung committee ni kinei jin, nungah gollhang te ho challenge ana kibol jin. Ajini, ajou a hung ding pa ka u in jong sei jin nungah gollhang, ajini um le ti challenge ana bol in, houbung jong challenge ana kibol in, nute pate koi jong le bol ana kibol in jong le, houbung lhasam akiji chun tampi jong kibol jou pen jong le, houbung in jong theikhom kha mi koi tabang, nungah, hiche khosung veng sung hi dalha a, jinei ding, tingnei ding um ahile, dangka hijat, ahilou le hitabang hijat ti hi, houbung kibituna ana kinei jin. Koi tabang, khosunga kona potdoh hilouva, khosunga kona, gampam a kona, gollhang in nungah hin puilut um le, hijat hi kipe hen ti, houbung kilona ana kinei dungjuiyin tunin, hijou na lou khat a pha bol a thilpeh hi pelou mo hen, anu le apa hi pe mai thei tin, koi hi pe mai thei tin, la tuna keiho, houbung mite hin, Seiminthang in, houbung member hi, mi khat a ahin punsah jeh ahi, dangka, houbung kakihouna dungjuiya chu dangka 5000 hi, Seiminthang in, Seiminthang khun a kahin het diu tin, aloi lut a hin la lhon in tin. Hichu amani in, nga kichoh lhon ding ham, ahilou le ki kichoh lhon ding ham, ahilou le toka sang kichoh lhon ding ham, amani khut a hung in tin, anu apa vang chu ape lou hoi le, asom a khat anu le apa pe le pe lhon in tin. Atamjo vang chu amani la man ding chu, Seiminthang in tunia houbung kipana, houbung thanopna, houbung lunglutna abol doh jeh a chu, houbung te khun a, ama khun a kahin pe diu tin, tuin tampi sei talouvin, treasurer nu hung in tin, amani in jong hung ding ban ding kipa thanop tah in, insan tun kipa min ti. Khosunga nungah ho jong ve uvin lang, gollhang ve uvin lang, na dam uva le, abol bol kit um le, kipe kit ding ahi. Kum khat a vei thum na bol le, vei thum a kipe ding ahi. Kum khat chila le, chila le, kape kit te le, na, mo chila kape jou kei le, houbung sung um jouse kape jou kei le, ve, tunia. Nungah gon lang, khosung nungah gon lang ho, houbung nungah gon lang ho, challenge kan bol le tin, Pathen in, bon chike va tin, tua kipat a jinei jouse dan, thinga jinei thei ding Pathen in phatthei boh kit tauve, kipe sa tante. Kipa me, tuni kho hi, i naopau, i upau, i naopau vin, dan theng, kin atohna hin. Tua mission boina nasatah in kakipapi mama jing uvin. Hinla ka mission board sunga jong member khat ahung kibai jeh in achunga kipa thu kahin sei kit ahi. Hijeh hin bolpeh dang jong hi tampi kagel uvin. Ahinla lentah tah hi kagel uvin. Ahinla tu hi kumbul ahi lai jeh in imacha hi, kalhasam jep nalai uvin. Hijongle Pathen damna pe in, tua mission board kakipana jal uvin, thilpeh neokhat kapeh nom uvin. Hiche chu Treasurer nu hung dingdoh hen lang, kipa thilpeh hi mounu le mopa in, Minthang le aloinu in, Pakai min in hung dingdoh hen lang, hiche hi prize neocha hi, hung san pen lang hiche hi, temna kanei e. Lim kap thei thei lim kap mo. Tabang nikho pha, pha, pha. Damna pha eipeh uva, masapen pen in Pa Pathen thangvah hen lang. Chujongle, tuni nikho a, hilai muna hung kalson, Samthanga um, nu le pa, u le pai, u le naote ho jouse, kangailutna, salam kahin peuve. Tuni thu hi kangaito le, nupite phat kalah masang in keima, themkhat thu sei ding. Inneite hung kiphun le, Minthang hi kei a dinga kanaote a kana kilah le. Aloinu hi kei a dinga kanungsohte mong mong hi kit. Atu chu kapa neo in thu ahin sei hile, kei a dinga kanungsang mong mong hi kit hin. Kangaito le kakipapi mama jenge. Aminthang bou ham kati le, aloinu hi kei a dinga kanaote mong mong ana hi kha kit in na. Kakipah in, nute sunga hi ti ha hi nupi lah a, mi khat kapum be e ti chu kipa thu kahin sei hin tin, mabana jong aman jong, nute sunga pan ahin lah jing ding ahi ti chu Jesu mina kahin ti nom hin tin, nute in, khosunga cha le naote ho, hodang thenga kichen um ahile, bel khat napeu te tia hi kana sei lhah u ahin. Hiche chu, mounu le mopa hung ding lou intin, secretary nu hung choi in ti chu hi kipah tah in hin sa thei u ahi ti chu kahin seidoh nom e. Masapen in, abang phat hoi phat phai mun song le, phat mun te chan thei dinga damna te phat phai thu pa thu thangvahna kan pe masapen in. Kei ong khang lai te ong hin, hoi ji jong le, pa thilpeh a, ani kihoukhomna dungjui uva, resolution dungjui a chu kan bolpeh u hin tin. Houbung lang hon ahin sei uva, nupi lang hon missionary hon ahin sei le. Keiho langa khat hung kibe, hung kibe, tiuvin, keiho langa khat mang ding ahi. Keiho a kipa ding, kiti ding ahi. Keiho lang khanglai te jong, kipa um in. Ama tenin, apatna jong hung keiho a dinga, khanglai te jong kitilkhouna phatah khat ahin. Hichun, khanglai, jinei nailou hon. Ni kihet diu ni jing in tin che. Khanglai te jong keiho, hoi jong le hiche, bel hi, kan pe nom uvin ti chun. Hiche bel jong hi bazar sunga ka hol a, akoi neo seo bon a kan kol a, ka phet na, ahoi pen e tia kan soh hin tin ama ten jong. Ahoi pen a ding hung lahpeh hung ding hin tin, tun monu le mopan, hi bel hin lahpeh na chun. Ajuiyin apu pauvin phattheibohna tamtah toh thilpeh anei jou nungin kihon jong. Tulai hin Pathen phattheibohna ijat na isei ji vanguvin akicheng ho hin cha ni le thum kal neilou ding ti hi kilolna aum ji. Hiche jeh chun ajo apu pauvin pi chu achama sepen uva ding hi hen lang. Abana hoa ding hi chi hi. Houbung in kan gonpeh thei hin tin. Chule nute, hiang Christian nute in. Hiche vabel hi, amaho, ama insung seh seh in, hiche chan geiya bu ahin kihon theina diu ahi. Cha jong hi, ana kikham tan dau le phan ten. Hiche a chu min lai a hi mi ahung jouse le, Pastor Reverend hon, phattheibohna tampi apeh ho chu. Hiche bu bel hin ne thei ding hin, hin song thei ding hin Pathen in, phatah in Pathen boh hen o. Thilpeh kahin pe nom e. Kipa umin, tuni phat na Hengjang Khanglai mina keiho jong chalai mana hung ding thei dia kom jen phat pha ipiu pa Pathen thangvah hen lang. Tuni nikho hin keiho Hengjang Khanglai te in jong ka ngai jouvin, ahinla ka lungset uvin hijongle mun khat a um khom thei talou ti phat in chenna gina hilou chom chom dan a hung um phat in, keiho khosunga kihona bangin, achom in jong kana gel thei dih pouvin tuni chan hin jong. Hi ahin khat tabang ahilou insung khat tabang a kium khom jing na toh lhon in tuni nikho hin. Kouna le kai hen lang, ngailut kouna hen lang. Hijongle kana mu uvin, hiche dungjuiyin, keiho Hengjang Khanglai te jong thilpeh neocha kanei nom uvin. Thilpeh ding tah bol jou hijongle, hiche envelope neocha hi, Golhang Seiminthang le anneipi in, Hengjang Khanglai te kakipah uve, ti vetsahna chu thil kahin pe uvin, te neipi in, tu ding lah pe uvin. Tuhin district lang ho phat piu tin district executive akiti in, hijongle department wise a hung kigo jouse in phat in kilah ta diuvin, district lang ho phat kahin pe. Amasan tabang phat pha eipeh pa Pathen loupina chang hen lang. Ichapa Seiminthang in Kengneina neina chunga hin kipa umsa in. Chule hiche kin a hung jouse, pastor hen lang, officer hen lang, haosa upa, houbung chom chom a kona hung ho jouse, district min in nabonchauvin kajana chibai kahin pe e. Hitabang district sunga hin kichenna theng ho kinei ding le district a dinga jong maiphat um, kipa um ahin, insung mite kipana bana district in jong kipa um tah in akigel in, kum sotpi a pat a ana kichepi, len hen lang neo hen lang hita jongle kicheng ding khat chu hitabang hin thil neocha, thilpeh neocha khat kibol hen ti hi ana kichepi jin, ana kikhel thei naipoi. Tuchan gei hin ana kichepi jing thei nalai in. Hiche dinga chun district te hon jong tuni nikho hin ichapau Seiminthang kichenna kin aneinau kipana jal in thil neocha khat hijongle kahung pe nom uvin, secretary pan hung choi hen lang, keini in hung pe jong katin. Adang dang jong kikou dan ding keini in kahung pe jeng diu ahi. Kipa thilpeh phat nei ding. Thuseina pa hi, ajo langa sei ho toh nan sei tau hite. Tuchung Golhang Seiminthang le nungah Chinlei ho. Tunia Pathen deidan le nu le pa kinoptona dungjuiya kichenna nei hon chunga DC nga Mission Board ten jong kakipapi uve ti vetsahnan. Hiche kong tong ti daha. Amasa inpi ho chun, cha le nao ni chan neina dinga anpe u ahi. Keiho hin, thuma patna chunglang le na kan. Ni, tuin. Hiche thil chu lamkai lang ho, Sanglut lamkai ho hung sese hung doh uvin la. Amasapen in naopa ahilouleh chapa Seiminthang John chule nungah Chinneihoi Hoineo, amani hin seiletsah a, tuni chan geiya Heilem Banlen hin soh a, tunia hitobanga khosung mi, houbung mi chule sopi u le nao ngaichang hin khopdoh na thei dinga pan hin la, alang alanga anu le apa te ho, nu te ho in kakipapi nau sangpen kahin phong uvin ahi. Chuteng le, tuni mounu tobanga mou phatah, numei phatah hin puilutpi uva chapa naopa Seiminthang chunga jong kipa thu kahin sei uvin. December chun nuten felicitation na kinei in, tunia mounu hin ahin lap jep lou ahitan, 2022 felicitation a khu ana jao ding ahitai ti jong chu iga seidoh nom uvin. Chuteng le, tuni adeh dia kakipana dehset u hi, Pathen in pha asah le kum lhun, kum kit a khompi len um ding hi toh lhonin, nute member kapun beh u hi kakipah dehset uvin. Chujongle nute choir a dinga jong kahin kinamdet ngal uve ti jong hi kahin seidoh thau ahin. Chule adeh den, moupa veilanga tou, apalaipa hihen lang, chuteng le district sunga gollhang ho, adang dang ho jousen jong, adeh dia nute ho hi, dan thenga jin nanei uva, numei phapha nahin puilut chan uva chu, nute ho hi kipahsa kahiuve ti jong hi neihetpi diuva kahin seidoh kit u ahin. Tuni hin keihon jong kakipapi mama uvin, adeh din inaopa u hi, phat tamjo hi gamchom a ana um a, dei banga khosunga um theilou ahin. Tua pat a hi, phatecha houbunga pan anla, chuteng le adia ineipi jong numei lah a, nute lah a active member tah a eisopi ding jeh uvin kakipapina jal uvin, kipa thilpeh khat kahin pe nom uvin, district a nute committee um sunsun hilanga hung doh u hen lang. Ajou khat le, mun chom a pat a hung ho hin, amaho houbung ho hin kipa thilpeh dang apeh theilou, man ati phauvin atin. Ajou hin sei bang uva chu apanna ding hi kigel chelchel ahi. Lunggel ngaitona tamtah nei ahi, chi kong hi hung kipe e ti jong hin, eina hetpi diu hin tin, keiho phat hin man nei chan chung tante. Loi ho chung doh uvin tin, district khanglai hon jong tuni golvah loupi tah hin bol loi teni kahin kipapi uvin. Pathen in phatthei naboh pi uvin, phatthei naboh hon hen lang, maban a jong nei mapui jing hen ti chu, kahin seidoh nom hin tin, kipa thilpeh khat kahin pe nom uvin. Simda jing uvin katin, sim kit leu, tilkhouna tam be nati ding u ahin. In la, asim nom khang in la nasim jing uvin ti ve. So, kei jing uvin te, phat tong. Tuhin, Seiminthang dinga anite phat ana peu te. Seiminthang golvah hung ho jouse, nabonchauvin chibai salam kahin bol uve. Kakipah mong mong e tunia golvah ibol lona pen hi abul lang kisei le. Mou phatah kanei uvin, chi ching jal a mou i bol thei u ahi jeh in ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Chule, ama kipeina jal in kapute hon jong ahin lungset uvin, hiti chun, aban ban jong chen ahile, tuni lolhing tah le, mipi hijat in, imu mo hi kavet le, kipa um kasa mong mong in, Naothang le Vahneng in jong, ahetna kham kham a Pathen na natoh hon. Pathen in ataona hon asangin, itaona asangin, ichan geiya inpui pa Pathen chunga kipa thu avel in iphongdoh kit uvin ahi. Tuni in anite hon keihon jong akipana bang uvin, ima bol jong hijong leng, neo tah tah, neo tah kahin choi uvin. Tichu, choi uvin lang, naote ho jouse, se hung uvin lang, min kilahpi u tin. Ni jong, kamounu jong hung u. Anu le apa jong keini te chan jong pon khat khat in se pion tin, tichu, Keiho kabol thei. Mun mai tante, tante, tante. Tuhin Bethesda Somin te kiti na. Amahon kipa thilpeh pe ding ham, vahchoi la sah ding ham, kibol ding ham mo phan te te. Chapang hon la hung sa uvin tin, hung kigol uvin tin, chukah chun Bethesda Academy Seiminthang aloi hon, oja achanpi hon gift penom uvin, tua le Bethesda Khenkho Foundation gift penom uvin. Chapang hon kigong uvin lang, kin tan bol uvin lang. Hil thei lou ding, chuteng le, hiti banga hi, dan thenga hi, jinei ding jong hi, keiho lah hi, ka high school life hi kana vet le, koima kana mu pon, kei nasan jong tua hi ji kanei tan, ken jong, kei jong hin dan thenga kana nei lou ahi. Kei masanga na nei ho, kaloi hon jong dan theng hi khatcha na nei pon. Tuin aman abul an pat ahi. Tua nei nailou sese hin jong avet ton ding hin tin, chi hi dan thenga ji an neina hi kei le kaloinu in kakipa hon vetsahna le ama khu hon a, Pathen in aumpi jinga, Pathen in amau hoitah a pui theina dinga, thilpeh neocha pon, neocha ti jong pon katin. Eiho, Thadou pon a dia, pon thupi pen, saipi phu khat kan silsah hon ding ahi. Kaloinu hung kah in, mounu le moupa hung ginpeh in tin. Tuhin achaina keiya kipa thilpeh pe dingin, Lehkam pa le, pa ti dam u tam, u to pu Lehkam u to te. Ken jong phat chomkhat lah na nom. Kipa min tuni nikho Gollhang Seiminthang kin loupi nikho hin, kei le ka insung miten jong kipa thilpeh neocha hi kahin pe nom uvin. Hiche hi ajolpa Seiminthang hi ama hi ana um tapon, ama mina ana kiching dinga, hiche hi kahin pe u ahi. Tuin bepa kipa thuseina, bepa phat nei peh u te. Pakai Jesu minin bepa in aum salam kahin pe in ahi. Ila vailhahna toh vang in ka phat, chibai kahin bol in ahi. Ni in tin. Keiho hi thusei hi kathem pon. Ahivanga chu kathao hi ahahna ahat kit in ahi. Ahivanga chu kathao ahahna tia vang chu kei vang hi test in got lou diu ahi. Ama vang hi test in nom ho chu kin sei kati. Numei ho mang khal khal u ka test thei ding in. Hiti bou chu hung hi ding ahi ti chu. Iga phongdoh hi in tin. Kipa um lheh ding, tuni nikho hin. Amasapen hin, Inalha area sunga member pastor ho ahin, haosa ho ahin. Chule khutina department ho ahin. Mun chom chom a ho, natong ho lamkai ho. Kapute ho, kapite ho, jouse. Nung lha a nung ho jal a jem ho a chulai um jal in ho ko, mun chom a kipa thu kaga phong kit in ahi. Chule Pu Lamjang le Pu Sengmang, amani hin achanu, ipi na ban va chun, tun seng hin jong in jui pe kit in ahile, chom be in, amani chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule sei ding hi, atam tin tin jong, ahon hon a itan tol a di tan tin. Chule tuni kho a tucha, lhangvah ho, chona pen a hi lhangvah tucha hin, nikho tha jang ho ta sena le le cha ho. Ichutopi u ahin, tha tampi in senga kan tun cheng gel ho, chunga jong kipa thu kava phong kit in. Jinglang cheng gel a jong, cheng gel a jong, kan ti jiva jong, Pakai mina ga ka ti kin hi in kin. Chukit le, laiya palai teni, palai nu hin palai pa hin, ana cha na gun ja, gun chu la thong kai pan ti ja, gun jong ti ni ma ti ni, jong ma chung kipa thu kava phong kit in ahi. Chule Seiminthang ngailutna jal a, amimal amimal a, thilhim teu hen lang, thilhim ila pilou kithopina hin mi ho. Jeh le vei a hin tu ho jouse jong, mo chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Chukit le, thil, teu le mi teu jong thil hi hoi hi jong le. Mi jouse hi, hung jouse ka pinu mun, ahinla, kani jou lou jeh chun ka pe jou pon keiho in, gun thei kham kham, thilpeh neo neo kani nom un. Hiti chun, hiti hi ron na. Nei in kati uvin, hiti le, teni chun kigon un tin. Amasapen in, tu chunga kin thempa i panpi pau, Pa Thangpau. Ama hi um hihen lang le, anu le pa kipe uvin kati uvin mi hi dan hi, hung jong le, ama hi um a le, um le kicheng thong dong ding hi chun. Ama hi phaman tampi ahin dalha, chule kicheng ken dan jong jong, achunga kipa thu va phung in. Pastor pang, ama hin gun don tin, kicheng ken neo sa hi, ha, hin gun a ti, pan ti. Aban tina, Pu Hekin ama hi tingkai, jouva sei hin kong kong to na bulpi pa. Ahin ama hi phaya pu na hi, anda Hekin ama hung, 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 hung. Ila ban tina Pu Haosapu. Ama hi le ti, aman ko le bang sa na ki ho le ka chen wa. Uva hi ti chen kin thing ka ni thing ki chung Pu Haosapu hung ding to pi han lang. Ti pu lap cha jong le. Pu Jangngam, um lou vai jong le, akhel tah le thei ding mai le, hung ga ti lou chu pa mun te. Pu Jangngam, Pu Haosapu, akhel a le thei ding. Abana, Pu Jamhen, mi sinai a lungmel le ding pa hi. Heiminthang, Pu Pamo, kati nin hua ti. Pam te. Abana, Seiminthang, amin lo pa, Pu Ngamsei. Ji ga bung be sa man jong. Ati hi. Pa thil tu in neo cha jong le, in san tu pam te. Chule, chulai khoto upa pu hi, ama kipe hana jale ama toh gun nui a. Houbung hi ana vet pala, hiti sunga hi, keihon jong. Kilom tah kichen takin mo kani thei diuvin upa. Chulai khoto upa pu, Pu Ngamthang ama jong. Hi, thilpeh neo tah kani nom, hi san tu la pan te. Abana kigong pepen houbung te. Houbung te potthona jal le panlahna jal a hi. Tukum kin hi ima jouse hi. Houbung jal a hi. Houbung kivaihomna jal le phalna jal le. Ima jouse hi amaho panlahna jal a. Kin kigong thei din houbung ten jong. Iti, hi ama na thei thei mi din houbung ten tin. Kin kilo pan ti. Chubana, khanglai te jong, Gollhang Seiminthang, angailut jal a tha tampi sen uva, anei go ho sen diuvin, ipi kham hijongle ti, ama mina kiting diuvin, ipi la, ipi pan ti. Nichan chu thilpehna neo lou ga bol thei u hi intin. Chule tu chunga ankong hi akisem in. Jil le vei a, kong le bel, tui koina, an nehna ding ti ho. Ahilouleh touna ima jouse a, kathum ho, kadei kanei ho, kalah uva eipeh ho jouse chunga jong avelin kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule kong hi bongsa toh vohsa kihon ahi. Bongsa le vohsa nelou ho a dinga chu atui um ahi. Chu kan neh ding a ithu ahi. Mihon atui atui mo ati diuvin, tua vang atui atui dinga kahon u ahi. Atui mo le dinga atui atui dinga kahon u ahi. Atui ding dan chu nahethem lou uva ahile, sa kana koi, ima kana thi koi nati diu le, atui ding dan chu, tikha sa ho le malcha thah sa ho, tui nasun be uva, nacho uva, el nalai ding ahi ko. Hia chu, hia chu kei diu ahi. Amavang chu, kine le tu do le, kine la ta henu, alo le, ado kale, cha khu lungsei pumpum a chu naneh uva ahile, naneh u jong le nakisih diu, naneh jong le nakisih diu ahi. Le tu chunga en ne a, atui koi di thei ma le, thil dang ma hi pun, agang gang a da tong na kivetsah diu ti chu nei te na kon hetsah e. Kan tu, ka, kun ti in, ti chu en ne, chungchang thu a ka ga sei thei in tin. Chule ngaidam thumna hi, kabol khel u hi um tei ding ahi ti jong le. District sunga dan kakitoh lou a um kha ham, chule ahilou ahile, khosung dan kakitoh lou. Chule houbung CA te ho dan kakitoh lou, nalunglhai louna uva, kachah khana ho aum ahile, Pakai mina nei ngaidam diuvin, nangho mipi masanga, bepa hina ngaidam pen thum ahi e. Ka list kavetna le pena hi, adong vai a kaji a chu, kaji khel hin tin ngaidam in lang. Tuni pi jong le, thilpeh na neocha chu kasa kha vai kahet le, DC lou envelope mai kakoi ahile. Envelope hi langa hi, kakoi lou a kahe kha hin ngaidam in lang. Tu chunga, chulai Seiminthang, limit na chunga, ahung dem hoi tu Central Choir ho jong hi. Department, ti thilpeh neocha ni kape nom uvin, amaho jal a, la ngai tai sei, in sa pi uva, ahung dem hoi jal in, Central Choir ho, ti, envelope neo khat ni asunga ipi um, ipi um hamang khe pu, ipi um la pi la pu, ya, ang tu ni ve. District Choir ho. Conduct kahina a, bolkhel, seikhel, seival, ahilouleh, lunghanna thei seidoh uva, um jongle kingaidam utin, ibolkhel um a jongle, kingaidam utin, tunia, program u hichan chu hintin, tuin, phat chaina le ankong taona Pa Seimang, ME Chairman, ama ana bol ute. Lungsetna le ngailutna lungset, jeh kahin nau le kadam nau, Pakai nalungsetna, nangailutna kidang tah nangman neichen jeh uvin. Hallelujah, tina min kathangvah uvin ahi. Pakai, hiche program kakigot lai tah uvin. Gol le dai teu hung kagel uvin, ahilouleh itobang hahsatna hung jun dam teu kagel uvin. Ahinla kagel sang uva hoi jeh le pha jeh nangman. Phat ho jouse nangman neichai thah jeh uvin, hallelujah, tina min kathangvah uvin ahi. Tunin hung khen ding kahiuvin. Pakai kakipah jeh uvin, mihem kahiuvin. Nadou don lou thei kahipouvin. Kaneh kadon ding uva hin Pakai atheng lou jouse nangman neisuhtheng peh uvin lang. Kaneh kadon ho jouse katahsa uva damthei le hat hung pan thei ding. Kaneh dong kon uvin nacha keima nahenga panpi ngaicha kathumna. Lungset a nangman neisanpeh kit ding jeh in ihung Pu Nazareth Jesu mina kathum ahi. Amen.